les conquérants. Pour mes vols de Girefort, du charnier natal, fatigués de porter leur misère hautaine, de Palos de Moguet, routier capitaine, partaient, ivres d'un rêve héroïque et brutal. Ils allaient conquérir le fabuleux métal que Cipango mûrit dans ses mines lointaines, et les vents alisés inclinaient leurs antennes au bord mystérieux du monde occidental. Chaque soir, espérant des lendemains épiques, l'azur phosphorescent de la mer des tropiques enchantait leur sommeil de mirages dorés. Penchés à l'avant des blanches caravelles, ils regardaient monter en un ciel ignoré, du fond de l'océan des étoiles nouvelles. Jouvence, Juan Ponce de Leon, quand le diable tenté, déjà très plein des antiques études, voyant l'âge blanchir ses cheveux courts et rides, prit la mer pour chercher la source de santé. Sur sa belle armada, d'un vin songeanté, 3 ans il explora les glauques solitudes, lorsqu'enfin, déchirant le brouillard des Bermudes, la Floride apparut sous un ciel enchanté. Et le conquistador, bénissant sa folie, vint planter son pennon d'une main affaiblie dans la terre éclatante où s'ouvrait son tombeau. Vieillard, tu fus heureux, et ta fortune est telle que la mort, malgré toi, fit ton rêve plus beau. La gloire t'a donné la jeunesse immortelle. Le tombeau du conquérant. À l'ombre de la voûte en fleurs des catalpas et des tulipiers noirs qu'étoile un blanc pétale, il ne repose point dans la terre fatale. La Floride conquise a manqué sous ses pas. Un vil tombeau messier a de pareils trépas, un seul du conquérant de l'Inde occidentale. Tout le Méchacébé par-dessus lui s'étale. Le peau rouge et l'ours gris ne le troubleront pas. Il dort au lit profond creusé par les eaux vierges. Qu'importe le monument funéraire des cierges, le psaume et la chapelle ardente et l'ex-voto. Puisque le vent du nord, parmi les cyprières, pleure et chante à jamais d'éternelles prières, sur le grand fleuve où gît Hernando de Soto. Carolo Quinto Imperante. Celui-là peut compter parmi les grands défunts, car son bras a guidé la première carène à travers l'archipel des jardins de la reine, où la brise éternelle est faite de parfums. Plus que les ans, la houle et ses acres embruns, les calmes de la mer embrasée s'arènent, et l'amour et l'effroi de l'antique sirène ont fait sa barbe blanche et blanc ses cheveux bruns. Castille a triomphé par cet homme, et ses flottes ont sous lui complété l'empire sans pareil, pour lequel ne pouvait se coucher le soleil. C'est Bartholomew Ruiz, prince des vieux pilotes, qui, sur l'écu royal qu'elle enrichit encore, porte une encre de sable à lagumène d'or.
l'ancêtre. La gloire est sillonnée de ces illustres rides, les visages hardis de ce grand cavalier, qui porte sur son front que nul n'a fait plier le hâle de la guerre et des soleils torrides. En tout lieu, côte ferme, île, sierras arides, il a planté la croix, et, depuis l'escalier des ondes, promené son pennon familier jusqu'au golfe orageux qui blanchit les Florides. Pour ses derniers neveux, Claudius, tes pinceaux, sous l'armure de bronze aux splendides rinceaux, font revivre l'aïeul fier et mélancolique. Ses yeux assombrés semblent chercher encore, dans le ciel de l'émail ardent et métallique, les éblouissements de la Castille d'or. Un fondateur de ville, là de poursuivre en vain l'ophir insaisissable, tu fondas en un pli de ce golfe enchanté, où l'étendard royal par tes mains fut planté, une Carthage neuve au pays de la fable. Tu voulais que ton nom ne fût point périssable, et tu crus l'avoir bien pour toujours cimenté, ce mortier sanglant dont tu fis ta cité. Mais ton espoir, soldat, fut bâti sur le sable. Carthagène étouffant sous le torride azur, avec ses noirs palais voit s'écrouler ton mur, dans l'océan fiévreux qui dévore sa grève. Et seul, ton signe brille, au conquistador, héraldique témoin des splendeurs de ton rêve, une ville d'argent qu'ombrage un palmier d'or. Au même qu'ils aient vaincu l'Inca, l'Aztèque, les Yaquis, les Andes, la forêt, le pampa, le fleuve, les autres l'ont laissé pour vestige et pour preuve que non. Tu te revins de comte ou de marquis. Toi, tu fondas, orgueil du sang dont je naquis, dans la mer Caraïbe une Carthage neuve, et du Magdalena jusqu'au Darien qu'abreuve l'Atrato, le sol rouge, la croix fut conquis. Assis sur ton île où l'océan déferle, malgré les siècles, l'homme et la foudre et les vents, ta cité dresse au ciel ses forts et ses couvents. Aussi tes derniers fils, sans trèfle, hache ni perle, timbrent-ils leur écu d'un palmier ombrageant, de son panache d'or une ville d'argent. Une ville morte, morne ville, jadis reine des océans. Aujourd'hui le requin poursuit en paix l'escombre, et le nuage errant allonge seul des ombres. Sur terre adorent les galions géants. Depuis Drake et l'assaut des Anglais mécréants, tes murs désemparés croulent en noir décombre. Et, comme un glorieux collier de perles sombres, des boulets de pointillés montrent les trous béants. Entre le ciel qui brûle et la mer qui moutonne, au somnolent soleil de midi monotone, tu songes aux guerriers, aux vieux conquistadors. Et dans l'énervement des nuits chaudes et calmes, berçant ta gloire éteinte, aux cités, tu t'endors sous les palmiers, au long frémissement des pâles.